ndize kuwe ngaphakathi. Uthixo ngale mini yanamhlanje uzorevive abantwana basekhaya. Usister besithi she was in a position of isolation. Kodwa usuku uthixo ngale mini yanamhlanje wamveza abantwana basekhaya. Mvumeleni kuThixo wethu. Mvumeleni kuThixo nothando. Okokuba ngabasebenze kuni ngaphakathi. Asebenze kuni ngaphakathi. Mthandazo wami ke xa bendisondela kule ndawo. Ibikokokuba ngaba mna mandincithe. Ukuze yena lo phezulu abe mkhulu. Umthandazo wam bantwana basekhaya. Ibanga ngehlumoya wakho ingcwele. Ufika ube livumbe elimnandi phezu kwempilo zethu. Ngoba kaloku bantwana basekhaya uthi wakwehlumoya wakho ingcwele uqalisa abafundi bakaYesu Kristu. Bafika abantwana basekhaya bathetha a different language. Ilanguage enga-understand. And therefore uthi umoya kaThixo xa usehla kule ndawo nithi xa nigoduka and speak a different language. Ngoba uThixo has revived something within you. Abanye ndingandi abavavaiswa besithi izixhobo zam ziwile zithathiwe nguSathana. NgosuYesu ndiphuthume. Ndingandi abava abanye bathi sendilapha Nkosi, sendilapha Nkosi. Thatha indawo ndiyanibulisa. Ebusuku nje bantwana basekhaya. Kule ncwadi ibifundiwe yokumkani bokuqala athe uVise Sinyathele kuverse 44 uthi kwathi ke ngesesixhenxe yathi ndibonile ifana elingangesandla somntu liphume elwandle. Elike lilizwi elikukutya sakulamba elingamanzi sakunqanwa. Lilizwe sithi sesiphelelwa ngamandla endleleni bantwana basekhaya phakathi kobude bobubomi. Kodwa sukela isinika amandla amatsha. Eli lilizwi bantwana basekhaya esithi phakathi kobumnyama sithi sabubizela kulo bantwana basekhaya sukedetha ubumnyama kuvela ukukhanya. Lelo lizwi eliphilisayo bantwana basekhaya elibelifundwa apha. Thabathani ke eli lizwi athi uYohane xa echaza athi in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sisiselo lizwi ke bantwana basekhaya ebusuku nje ithi le 7th kaeli yabantwana basekhaya. Okwesixhenxe suke kwavela ilifana elingangesandla. Ngako kakuThixo naphezu kwezempilo uzothi ebusuku nje kuzawuvela ilifana. Kuzawuvela ilifana. Bantwana basekhaya uEliya yena apha phezu kweMount Carmel ubuso bakhe buphakathi kwamadolo. Uyathandaza abantwana basekhaya and he is remaining on the promise. Ebethe uThixo iyezimvula apha kule mbalelane emane nje ethuma sisitaka sakhe ndingandiyasibona siquqa sibuyelela sisehla sisenyuka sisiya ezantsi emhlabeni. Kodwa nisibona phaa kwesixhenxe bantwana basekhaya ingathi yilamini uYesu Kristu asemnqamlezweni bantwana basekhaya kwilizwi lesixhenxe esithi ndawunikela ezandleni zam umoya wakho. Right at the moment when uYesu Kristu surrenders awamanxeba wakhe siyaphilisa. Siyaphilisa. Uzothi uThixo ke surrender unto me. Le uniform niyinxibileyo ayizukunenzela lo ezi zinto nithembele ngazo
having an encounter with me. And having an encounter with me. UnguThixo ke bantwana basekhaya ongaguquguqukiyo. UnguThixo ongatshintshiyo. Noximeko zelilizwe zingaguquguquka. Kodwa wethu uThixo, He remains an omnipotent God. An omnipotent God. Abanye ke kule 3 years of drought bantwana basekhaya eyabi drought ayikukungabi nakutya, abanye yimisebenzi, abanye imiphefumlo bonzakele, kodwa ndizothi kuzawuvela ilifana elingangesandla somntu bantwana basekhaya livela ngaselwandle. And that is a sign yokokuba ngaba I'm about to do something. I'm about to shift the dimensions bantwana basekhaya. Ngoba wethu uThixo esimthandazayo bantwana basekhaya uzawuvela bantwana basekhaya. Ndingandiyanibona niyathenda ezi-revivals bantwana basekhaya. Ndinganiyanibona niyathenda these healing services. Kodwa uthi uThixo wethu ophilisayo ngabe busuku banamhlanje ndifuna okokuba ngaba nithi inhliziyo zethu ziyagulela, kwanemiphefumlo yethu iyakhangela bantwana basekhaya. Lizawuvela ilifana ke in your lives, lizawuvela ilifana emisebenzini yenu, lizawuvela ilifana ezikolweni bantwana basekhaya. Ngoba inhlungu zakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli bantwana basekhaya obuzayo. Noxa elilifu ithi in the English it was rising, elilifu lizaba likhulu and the rain will fall upon you. And yet right at this moment nilindile abantwana basekhaya, you will feel the sounds. Sisuka phe mazantsi esisu bantwana basekhaya umane usithi bulelani kuYehova kube lungile. Ngoba bantwana basekhaya sinethemba nokholo kwaye siyazi okokuba ngaba owethu uThixo akayikushiya, owethu uThixo akayikulahla. And He is a God that fulfills His promises bantwana basekhaya. Kodwa nje into ayenzayo uThixo, He's building the capacity within you. He is giving me nabantwana basekhaya the wisdom. Uthi yes, I'm about to give you a job, but are you prepared enough okokuba ngaba uphangele? Uthi yes, I'm about to okokuba ngaba ndikhulele amakhamandela in your family, but are you ready for that? And therefore the Lord is giving you the wisdom so that you have the capacity. Have the capacity. Wenza umsebenzi kaThixo. Wenza umsebenzi kaThixo abantwana basekhaya. Uthi seek the kingdom and everything else will follow. Uthi ndinqule ndikuxelela izinto ezinkulu ubungasazi bantwana basekhaya. Ukogqibela nje ezigildas zasekhaya xa ndizawuhlala phansi ndizothi lifana ngoba khona kwenu kule ndawo libe lilinivelelayo nina, ilo lilinivelelayo bantwana basekhaya. Ndiyalibona ke bantwana basekhaya ngala mini intombi enethombe legazi echukumisa umququmbelo wabantwana basekhaya suke yaphinda abantwana basekhaya. Intombi kaYairo uYesu Kristu njengokuyibamba kwakhe wathi Talitha kum, and then yahamba. And therefore ngoba ubusuku banamhlanje liveli lifana, and God is giving you the capacity to move, ngoba uphefumlile uThixo phezu kwenu. Andizakwehla andazi okokuba ngaba
uthenini zapha abantwana basekhaya. I don't know what it took you okokuba ngabe uzapha ngale mini namhlanje, kodwa uThixo uzothi qhubekekani nithandaza, qhubekekani ndithandaza. Uzothi sendigqibile mna ndinguThixo, kodwa nje nina qhubekani nithandaza. Athi umbhali, faith is the substance of things hoped for and evidence of things not seen. Zingekabonakali, kodwa the faith within you inika lo mandla. Bantwana basekhaya, the doors will open. Bantwana basekhaya, uloyike lunalo, uThixo ulishenxisile, amakhamandela akhululekile, because our Lord and Savior Jesus Christ, our reviver, has revived something within you. Yo, bantwana basekhaya, yanginkosi engibawo, ingamanivezi lifana phezu kwempilo zenu, ngokuthi benginaphakade. Amen.